Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan channel Najmuddin Family. Selamat pagi, selamat hari Jumat. Sekarang hari Jumat yang barokah. Jangan lupa untuk teman-teman sholat Jumatnya. Kita hari ini akan mereview napak tilas batu bahan menjadi batu akik. Sebenarnya untuk hasil pembuatan batu akik banyak yang saya buat, tetapi yang bisa masih dicari silsilahnya, yaitu asal mula batunya ini ada di depan saya ini. Kita review ya satu persatu. Yang pertama ini ada dua batu. Ya, batu ini teridentifikasi adalah awalnya dari batu giok sojol. Nah, ini bahannya masih ada silsilahnya. Saya dari bongkahan besar ada masih sisa bongkahan batu giok sojol. Ini hasil dari pemolesan. Ini dari dua kali pembuatan. Ini yang pertama, ini yang kedua. Oke, gimana hasil senterannya? Bisa kita lihat. Itu hasil senterannya. Itu jelasnya dari bahan aslinya. Kita lihat. Ini bahan awalnya. Kayak gini. Oke, ini yang pertama. Yang kedua, nah ini teridentifikasi sebagai batu virus Sulawesi, yaitu virus putih yang mempunyai kekayaan Indonesia dari Sulawesi. Ya. Ini batu bahan ini saya dapat dari Kota Malang. Nah, yang dari Kota Malang ditunggu like dan komennya ya. Kita lihat hasil senterannya. Ada tembus, ada sebagian tidak tembus. Oke. Nah, bahannya ini. Ini bahannya. Bahan awalnya. Oke. Sebenarnya ini bisa dibuat jadi 3 ya, tapi saya tampilkan 2 berpasangan ya. Ini jadi tadinya bahan ini besar, tetapi saya poles menjadi 3. Ini gagal sebenarnya, tapi masih bisa diselamatkan dengan adanya liontin ya. Coba dikepoin di video sebelumnya. Ini sisa bahannya. Oke. Jadi kesimpulannya benar-benar virus dari Sulawesi natural. Oke. Ini hasilnya. Yang suka saya tunggu like dan komennya ya. Selanjutnya ini ada 2 batu ya. Ini Ki Erwan, ini juga teridentifikasi Ki Erwan juga ya. Tetapi ini saya 2 kali pembelian bahan. Ini berarti dari daerah Kecamatan Caringin ya, dari Kang Wahyudin atau Kang Manap ya. Ini ada 2. Kalau ini saya dapat 8 bahan saya buat ini. Oke. Ini Kang Eman juga mau katanya ya. Ini bahannya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
1 2 3 4 5 6 7. Oke, campur dengan air ya. Ini yang ke-8 ya. Ternyata hasilnya biasa saja. Oke, ada sedikit tembaga. Selanjutnya yang istimewa ini, yang kiriman yang kedua. Ternyata ini tembaganya muncul, asli Erwan banget ya. Kita lihat senterannya juga kayak biasa, senterannya nggak begitu tembus, sebagian tembus. Oke, bahan ini tuh saya dapat 5 pieces ya. Sebenarnya ada yang ke-6, ternyata nggak ketemu kata Bang Wahyudin Manap tuh. Jadi akhirnya yang ketarik 5 batu ini ya, Ki Erwan. Ini masih ada silsilah bahannya. Ini satu bongkahan. Oke. Selanjutnya ini batu Garut ya, Erwan, jagonya tembaga. Selanjutnya ini ada satu bahan, yang satu besar, yang satu kecil. Ini adalah bulu macan lumajang. Bulu macan lumajang hampir sama kayak solar yang membeku ya. Ternyata ini bahannya dari batu bara yang sudah kristal, warnanya hitam tetapi kehijau-hijauan. Sayangnya bongkahan ini nggak ada serat bulu-bulu macannya ya. Ini bahannya masih ada sedikit lagi. Oh, masih ada banyak sih. Cuma yang kristalnya saya dapat ini. Nah, ini sisanya. Oke. Ininya kita review dulu senterannya gimana. Senterannya kehijau-hijauan. Sangat kristal banget. Hampir mirip kayak black jet ya, tetapi tidaklah. Oke, ini yang dari bulu macan lumajang. Selanjutnya ini ada 2 bening-bening tapi beda ini. Bahan yang berbeda. Kalau ini giok ya. Kalau ini mirip yakut ya, bukan yakut tapi mirip. Ini bahannya saya dapat 3 bongkahan, sisa 2 bongkahan. Ini bahannya ya, 2 sisa, yang ini mirip yakut, sisa 2 bongkahan. Ini yang terbaik menurut saya, tapi belum sempat untuk dipoles. Itu yang namanya batu itu begitu. Kita berharap moles ini, tetapi kesempatan ada moles yang ini, ya udah. Ini sisa 2 batu. Kalau yang ini bahannya ini. Nah, ini giok. Karena sangat keras, satu giok. Ini rencananya sih dibuat untuk combong. Akan tetapi ya kelaksananya yang ini. Ya, itu kalau kita main di bahan itu kadang-kadang investasi kita itu tidak sesuai dengan harapan. Oke, selanjutnya kita simpan. Ini batu ada 2 pasang, dan ini masih ada bahannya. Kita lihat bahannya yang mana ya? Ini yang bawah. Nah, ini hasilnya. Tapi memang tidak berkualitas banget, tapi ini mencerminkan pancawarna. Dari bahannya sih bagus, ada putih, ada kuning, ada hijau, ada merah sedikit ya. Ini mencerminkan pancawarna Garut. Kan tetapi hasil biasa-biasa saja. Oke. Ikatnya juga ini. Selanjutnya ini Garut juga. Ini juga ada batu Garut ya. Garut ini adalah benar-benar Garut Edong, Ki Edong. Ini paling lama saya miliki ya. Tetapi ada menyerupai sesuatu yang aneh juga sama. Ini satu bongkahan besar.
saya dapat 2 bongkahan ya. Di dalam satu bongkahan ini beda tuh, beda karakter. Ini adalah fosil dari tumbuhan ya, tanaman ya, atau pohon ya. Ini ke sini bahannya, ini ke sini seratnya adaan sedikit. Kalau yang ini dari sini, ini ujung sebelah sini. Oke, ini jadinya banyak sebenarnya, ada berapa batu, tapi saya tampilkan 2 batu dan ada mewakili yang masih ada silsilahnya. Oke, bahannya sisa yang ada di depan saya ini. Selanjutnya, nah ini giveaway, tetapi bukan giveaway dalam artian siapa yang mau tinggal kirim ikatnya, kena biaya cas 100.000, akan jadi hasil. Ini bahannya banyak. Ini salah satu bahannya, karena direndam air jadi merah. Kalau sudah dipoles ini. Oke. Ini namanya koral, batu koral marjan laut Indonesia. Kalau marjan asli mahal. Ya. Selanjutnya, nah ini ada 2 primadona. Oke, ini yang pernah saya giveaway kan sampai saya buat 3 kali, dan ini yang ketiga kalinya sukses. Nista Maja Utama, artinya ini yang terakhir. Alhamdulillah, jarongnya sesuai harapan, menyeluruh, menyerupai yang Kang Sobari Indramayu. Oke, yang kuda hitamnya saya punya yang menyerupai. Ini dari pembuatan yang ketiga kali. Oke, kalau ini kucubung teh, yang ini kucubung teh. Kalau yang bulu macan bahannya tuh ini. Ini bahannya masih ada. Oke, ini bahannya kayak begini. Bulu macan Jember, bukan Lumajang. Oke. Kalau yang ini mah kucubung teh ini bahannya masih ada sedikit lagi. Oke, kita lihat senterannya ya. Senterannya gimana? Lihat. Kalau kucubung teh hitam. Serat tadi. Ini bahan dari kucubung teh. Ini yang sudah jadinya. Boleh saja gitu. Oke. Kalau ini bulu macan, jarongnya mulai muncul. Kata Pak Sobari, kalau pingin muncul, kata Kang Iit, ahai juga dioles pakai bambu, kulit bambu. Oke, nanti kita akan coba ya. Dan ini dari bongkahan. Kita lanjut yang terakhir. Ini satu pandan. Ini bahannya kayak gitu. Jadi tidak berubah. Cuma ada warna biru-birunya. Ini pandan maksudnya. Kategorinya pandan laut. Oke? Batu, benar-benar batu. Ini yang terakhir yang masih ada menyimpan silsilah. Ini besar. Sampai saya punya liontin juga, cincin berapa macam cincin. Ini adalah batu kelawing Jawa Tengah. Ini bukan produk polesan Kang Aji ya sebenarnya. Ini dapat dari pas waktu booming tahun 2014. Ini dipolesnya bukan pakai serbuk inten, tapi pakai cairan. Tapi begini, lebih bagus bongkahannya. Tetapi kalau yang buatan Kang Aji ada lebih bagus, lebih menyerupai. Oke, ini batu kelawing yang terakhir. Mungkin saya cukupkan sampai di sini untuk review batu bahan bersama silsilahnya. Demikian hiburan di pagi hari tentang batu akik. Salam batu akik semuanya. Saya akhiri, wabillahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.